And rolling it from A. اليوم قررت اسوي البيك اب مالتي، البنيد مالتها، على مود لبعد ينحك ويروح الصبغ. فجبنا هذا المعجون اللي هسه تشوفوه سوى دا يشتغله. هذا طبقة عازلة وبنفس الوقت يهتم بالصبغ. There we go. Okay. So to mix it, you need to combine this one here with this one. Now they are combining. Yeah. Now give them a shake. After mixing. راح اراويكم قبل وبعد. نشوف شلون. طبعا باردة ثلج. Yep. Okay. طبعا راح اعوفه هو يشتغل. وهو يعني لازم يسوي كل الهاي، فالصراحة اجيب له ضوء على مود يشتغل لانه اريده يغطيه زين. يلا نشوفكم. العمل مستمر. جبت له إنارة. I get you this too, like. Smaller for like make it easier for this, maybe. No, because it has to be a special roller. Oh, okay. It's not regular roller. Okay, that's it then. Yeah, it is. I read the instructions. That's it. Yep. طبعا راح اعوفه هو هنا. Hey, Tim, Tuesday morning, I need to use to the Taurus. I have interview.